Hikathā phākhamatai atam Varivarana ithum katongali miluishit kajiwui vang Varivarawui ming masotmida lei. Varivarawui ming liangmeiranu, kala masotlāk khala awui ngasāranu kaji hi hāngngai. Iwui khanaowa message ngasāra. Chiwui vang eina latluishita ili hokhami, kala ili nashiwui team li zangkhangasak chiwui vang kachungkha ningshi kaji hi, aja kala nawui committee bingli iwui ningkashi phongshokda leiya. Kala Varivaralila ningshichinga. Varivarawui tui khamatui atam chitharan iwui pingmeikap kaji ngasai, kakazā kakhanang chiwui alungli Varivarawui mangāli kanganinglaga Varivarawui tui matui phokhaiakha kakazā kakhanang kharai atam, ringkaphā atam, pangshap samkaphang atam ngasai. Chiwui vang eina makaphā makhayāna kachungkha shaikhut khavai sāsai chilala, Varivarawui mangāli kanganinghaiakha Varivarawui ngachon khami chi, kala ali seihā sākakhui chiwui ningkhalum samkaphang chi iwui mirinli kachungkha chi ina samphangkahaina. Eina aja ithum pheingarumki kaji Varivarawui wungram semkakāli seihā kasāwui pangshap, seihā kasāwui pangshap kaji hi kayākha hakmahākhala, pangshap kayākha leilākhala kaji aja ithumna pheingarumra. Hi mapheingarumranglaga ina, arui ina nathumwui ngalemli nganingda khalei hi seihā kasāwui pangshapwui mangā eina ngacheikakhuiya shanao akhana. Ina iwui mirinwui testimony haokaphokli ina teomeikha hi hāngngai. Iwui pāng hi marakhali khaoli khamā zanghai, khamā zanghaida, ili mina mayarnao thāda da hānghāng chi kha malaihaida thāda khamā zang, ajava ila hotnāra makhamā zangkhavai. Ina nganuilakha camp vākazang atam chitharanli, camp wui first day li ina Varivarali Jishu Khrista hi iwui huikhami akhavāna kaji hi chithang kakhui samphanga. Camp chiwui kakup thang hon chi Varivarana ili aman saklāk eina awui rao akha sākhavaiwui vang kapangmiluishitlaga ina ya chilaga Varivarawui vang otram ngathara da nganingkā kahaiya zimiksho ngasai. Camp chi iwui vangva sokhami akha ngasai. Aja rāshungda ina camp chili vāzang kahai chiwui khararchan kala Varivarana ili kathāda hokhuimikhala chi mamalailākmana. Ina camp kakup thang hon chi, Doctor Ashungna iwui huikhami, iwui Varivarawui wungram iwuili vārākashung, kala ina kathei samkaphang hi Doctor Ashungwui eina samkaphangna. Ina Varivarali personal sālāk eina khuikasang hi awui eina samkaphangna, awui message wui through eina. Ina hi hāngkhangai, iwui mirin hi ma i sāshilāk eina iwui ningkachāng, Varivarawui kaphaning kachungkha i masāmana, shimkhurwui kasak kapai kachungkha lei, i ringphālāk kahai shimkhur eina mararkāmana, Vareshiwui shimkhurna chi sāya chilala, Vareshiwui shimkhurwui mingpho eina kharinga Vareshiwui shimkhur eina i ringkakāna. Chiwui vang eina iwuili nurkhangar kachungkha lei, mili mapheomikhangai kachungkha lei, chieina i stubborn sālāka, malungla sāshilāka. Ishāvāna naongarāwui ngachaili yanglaga Varivarawui mangāli seihā kasā chi iwui vang chungmeikapta sāda leira. Thāda shimkhurwui black sheep jiakha ithum ungkatāna, i ungkatāna. Chieina Doctor Ashungna ili hoi, chieina i vāi. Chieina ini khani samkaphang atam chitharanli ana ili hānga. Nana aja Jishu Khristali khuikasang hi, nana khuisangngaida khuikasangla da ili ngahāna. Chieina ina mei da hānga. Chieina a ili manurimna eina yang, i phap matāmana, ana ili khiwui vang eina chithāda khangahānkhala chang chi i phap matāmana. Kha chiwui thili latluida ili yanglaga, nashāvā hi kachikathā avukhala da ngahāna. Chieina ina phaningkahai, ishāvāva tākui eina thāda housewife chang thāda, zat hāngmilaga shimli thāda kapam avuna da hānga ina. Chieina ana, nashāvāna nawui vang seihā sākhami mangā eina, na hi aja khangachei samkaphangna, Varivarali kathei hi nawui mangā eina maningmana, nana khuisang khangaina maningmana, kha nashāvāwui seihā einana da hānga. I matakhak haowa, chieina ili unglaga nashāvāli unghān da hānga. Chieina ina unglaga ishāvāli unghāna, khiwui vang khala jiakha ishāvāna iwui tungli pāng parlaga seihā sāsangmi kahai, o, iwui vang seihā sāmida khalei akhon shoklaga i mashālākmana, matheilākmana. Kha ishāvāli ina i Varivarāli theihaira kho, khuisanghaira kho, Jishu Khristali i huikhami samphanghaira da ungkahāng atamli ishāvāna ili yanglaga ringphālāka. Kha chi eina ngashunvālaga ina, as, Varivarāna ili ot sākhavai lei da hoya chieina i mayāhaira da ina kahāng atamli ishāvāna mikui eina chara tailaga ili hānga. Varivarāna iwui seihā ngahānkāmihaira da ana hānga. I chi shākhareoda ringkaphā vāhailāk hailaga malung vātkahaina. Then ina ishāvāli hānga, na kathāda seihā sākhala da hānga. Chieina ishāvāna hānga, ili ishāvāna awui seihā sā chi hāngchina. Nawui ngachaili na ngateimei Varivarāli, ya Varivarā, nana sāvaikhavai lei jihaiakha, inaongalāva hili kha sāvaimilu da, iwui aming panlaga seihā sā china wo. Chieina ina malung vāthaida ishāvāli hānga. Iwui permission mamila khiwui vang eina iwui aming singkha seihā sā jikhala, khiwui vang khala jiakha i chiwui atamli i Varivarāwui otram ngathara kaji iwui kaphaning maningsāmana. Iwui aim in life ngateihāng eina leikasā atam, lairik saksanglāk eina tamlaga iwui sākhangai lei, chi i sāra kaji hi i chili yang eina focus sāda khalei atam ngasai. Kha ishāvāwui seihā kasā mangā eina, Varivarāna ili ali theikhangasak mang maningla, Varivarāwui vang otram ngathakhavai ili hokhuimi. Aja rāshungda, ina ishāvāwui seihā kasā i mamalai, ishāvāna iwui vang pāngparda seihā masāmisālala awui khangathum makali, wuklung eina Varivarāli yangkalaga, ya Varivarā, lumashanmilu, shichinmilu sai, sāvaimilu sai da, kala nana khipākhala chi theingasakmilu sai da seihā sākhami chi ina samphanglāk china. Ava akhawui seihā sākhamiwui aman kasak pangshap chi ina realize sāi, kaji ina experience sā china. Anaolamshong ishāvā khamang kazā mi sāsai. Chiwui vang eina ithum shimkhur katongana Varivarāli seihā sāi. Eina chiwui atam chitharanli ishāvā kasāngkha thāda mangacheilākla khalei atam chitharanli, ava akha sāda o, apreiva akha sāda ishāvānala kachungkha struggle kasā, ishāvāwui khamang kazāwui vang struggle kasai. Chiwui atamli mikumo akha sāda ning teothuikahai, ngachangshikahai, ngachangchatkahai, chiwui alungli ishāvāli nganur kahar, nganur ngaharkahai kachungkha leipapammi, kha ishāvāli ina encourage sāi, seihā kasā matanghailākalu. Nawui seihā kasā eina i hi ngachei kakhuina kaji chi mamalailāklu. Eina Varivarāna avāli ngacheimira kaji ishāvāli ina encourage latluida sāluishita. Varivarāna lumashanmida shimkhurwui seihā kasā ngahānkāmida ishāvā khamang kazā thāda ithum ringphālāk eina pamkakhui atam samphanga. Ina hi khararchan hi khiwui vang eina hānghaokhala jiakha seihā kasāwui pangshap hi mapaimakho. Mai seihā kasā atam kasāngkha khavā ngavai, hunnakhali mikahai ngavākho. Atam kasāngwui thili mi kakhamila ngavai. Kha Varivarāna mangahānkakā maleimalākmana, Varivarāna ngahānkāmi. Kala seihā kasā hi pangshap leilāka kaji hi nathum katongali ina sāki sāngai china. Doctor Ashungwuili ina, iwui manglāwui avāva akhala sāda ali pharāluishi chiwui vang i ali nganailāka. Ngasolaga ministry masāzatsālala iwui wuklungli ali leikashi kachungkha lei. Ana mikpi vāthang hon a kathiwui atam chitharanli a thihaira kaji atamli ina khananglāk eina iwui room li khikha masātheilākla ina corner naoli vālaga seihā vākasā aja eina tangda i phaningfa. Avā, ali khuithuikahaiwui mahutliva ili makhuithuipaimala kaji seihā eina tangdala ina sā china. Khiwui vang khala jiakha awuili ina iwui leiman kachungkha zangkha, iwui manglāwui khuikhami chiwui vang eina i ali khayāshilāka. Varivarāna mathang mathang awui sākhangathabingwui eina haophoklaga, mathang mathang rālaga, arui ithumli rāshunglaga, ithumli hāngda khalei chi khikhala jiakha, cho, aruiva iwui wungram semkakā chili nala zangkho kaji hi ithum Vareshinaobingli hiwui hi mikahaina. Varivarāwui wungram kaji atam chitharanli ithumna kachungkha phaikhaipai, kha aja atam maleimada kachungkha maphaikhaimara. Kha Varivarāwui wungram kaji atam chitharanli Jishu Khristana a kharā atam chitharanli John the Baptist wui message eina Jishu Khristawui haokaphokwui message chi ngaraichai kajina. Chili kahāngva, "Repent, for the kingdom of heaven has come near," jida. Ani khaniwui haokaphok message hi khikhala jihaiakha, ning ngateilu kazing wungram, chang chi rāshunghaira kho, rānganaihaira kho kaji hāng kajina. Kala Jishu Khristana wungram chi khuirāmi. Kala ali shitkasanga mi kachiva chili ana mungmi. Kala anawui wungramli zangkahaiya ithumbing hili Vareshi kon. Ithum Varivara Jishu Khristali mayāda accept sākahai atam chitharanli, machān nawui huikhami akhavāna kaji atam chitharanli, ithum mayāda mikahaina hi Varivarawui wungram sākahaina, Varivarawui wungramli zangkahaina, Jishu Khristana nali mungkahaina, kateina mamungluimana. Chiwui vang eina ana mungkahaiya mibing kachiva chi Varivarawui wungram chi rāshungkahaina. Kala Varivarawui wungramli ithum ringda khaleina. Chiwui vang eina aja ithum ringlaga Varivarawui wungram hi makaphā makhayā china wungram hi mamayāsangkhavai da hotnada khaleina. Kachiwui alung chili Vareshinao akha sāda, Varivarali Jishu Khristali samphangkahaiya nao akha sāda, ithum awui wungram hi mayāsangkhavai, awui wungram hi nalila, alila, alila vāshungkhavai chi ithum hi nurlaga vāda khaleina. By force ithum vāda khaleina. Kha Varivarana ithumli shichinmilaga awui lumashan khamina huikhuimi kahai, by grace, nawui iwui kathem thangkhameina huikhami samkaphang maningmana. Kha Jishu Khristawui lumashan khami manga eina nali ili huikhuimi kahai, aruiva ini khaniwui mirin hi ana rālaga awui wungram chi establish sākahai thili, nawui wuklungli ali khuisangkahaiya Vareshinaobingwui wuklungli ana rāmungmilaga awui wungram chi semkākahaina. Chieina chiwui eina semkākahai chiwui eina mathang mathang awui sākhangathabingli Jishu Khristana hāngda, iwuili rālu jida. Kha sākhangathawuiliva, sākhangathabingna ili rālu machiluimada. Kha Varivara Jishu Khristawui sākhangathabingna Jishu Khristawuili rālu jida. Eina Jishu Khristawuili rākahaiya mi kachiva chi wungram Jishu Varivarawui wungram chi rāshungkahaina. Chili ringda khaleina. Eina aruiva kakhane sāda Jishu Khristana latrāluishitlaga awui wungram hi ana completely awui thāda ana rākhamung atam rārāsāra. Kha chi marāranglaga, arui mibingwui ali shitkasanga mibing chili ana mungmaman, mungmamanda leilaga, ithumli hāngkahai chi ithum mamalaipaimana. Aruiva nathumna hoki kajina. Iwui wungram hi nathumna semkāki kajina. Shimānda khalei mibing chili arui nana vāki kaji kho, nana vāki kaji kho, nana vāki kaji kho. Aruiva Jishu Khristawui wungram chi arui ina nana semkāki kajina kaji hi mamalaingasakngaimana. Chiwui vang eina Jishu Khristawui good news, awui kaphā huikhamiwui chānpao hi nana samphanghaiakha nali kasaiga mahaipaimana. Aruiva nala chiwui athishurda ot sāra. Good news chi nala hāshokki kajina, ila hāshokki kajina. Chieina ithum Varivarawui wungram hi ithum semkākhavai, kala Varivarawui wungram hi semkākhavai chiwui instrument akha hi, yang khulai akha hi nana kaji hi mamalaihailu kaji hāngngai. Ithum Varivarawui wungram marakhali ishāmei aruila mangacheiranga. Same thing, awui sākhanga, Varivarawui maningkachāng chiwui alungli a ringda leifa. Ina malung ringlāk kahai chi ishāmeina. Ina seihā sāshon kaji aruila thālala iwui shitkasang, iwui kachihān mangāli Varivarana iwui vang sāchitheimi kahai chiwui vang eina ina aruila imeiwui vang i seihā sāmichinga. Mashoilākla thangkha mathangkha Varivarana ngacheimira chi iwui shitkasangna, iwui kachihānna, ngaraida khaleina. Chiwui lung chili matanghailākmara. Ithum Varivarana ithumli mikahai, ithumli by grace ili awui lukhamashanna ili tāshungmilaga huikhui khami thāda, kachikathā avānaoli akhalila Varivarawui lumashan khami chi tāshungmira. Kha Vareshinao akha sāda nana ina sāki kaji pa chiva seihā sākhami hi powerful sālāka. Seihā kasā hi powerful sālāka. Chiwui vang eina mi akhali ngachei khangasak chi hi nawuili pangshap maleimana, iwuili pangshap maleimana. Mi akhali Varivarali theikhangasak kaji hi iwuila nawuila pangshap maleimana. Kachi Varivara Manglā Katharawui otna. Kha ini khaniwui otva, Varivara ali lumashanmilu, ali sāzamilu, nawui wungram chi awui vangla da nala ila seihā kasā, kala seihā kasā chiwui pangshap eina huikhui kakhui chi, chipa chi inina sāpai. Then aja chi Varivarana inili chi mikahai ko kaji hi mamalai ngasakngaimana. Ina Varivarali ithum seihā kasā eina ngasoda, awui wungram hi ithum yuikhui khavai, kala masamphangrangla leida khalei, Jishu Khristali masamphangrangla leida khalei chi ithum latluishitta mipā chili ithum Jishu Khristali hamsangshap khavai introduce kasā chili nala ila zangsa kaji hāngngai. Bible li seihā kasāwui pangshap, kala seihā kasā eina ngachei kahai kachungkha zang, example kachungkha zang, aja shanao mang mahāngra, mayarnaobingwuila hāngra. Chieina Varivarana ithumli tamchithei kahai, kala seihā kasāwui pangshap hi ayakka hakmahā ko, nathum hi mamalaipaimana, hi sāphalungki kaji otna da tamchithei kahai, kala mibing chiwui athumna kathākhala kaji chi ithum khayangra. Kha seihā kasā kaji hiva ithumwui ot ngarut phalunga, hiva sāngai thang sā, masāngai thang masā kaji maningmana. Vareshinao akha sāda ithum seihā sāphalungra. Seihā masāthura jihaiakha pangshap maleimana. Kha seihā kasā atam chitharanli ithum Vareshinaobing pangshap leilāka. Chiwui vang eina ithum seihā kasā hi mamalaimara, kala seihā sāchingsa kaji hi hāngngai, kala Varivarawui tuinala, hey, mathāhailāklu, seihā sāchinglu kaji Varivarana ithumli kaso kahaiya tuina. Eina Bible li khayang atam chitharanli seihā kasāwui pangshap kala seihā kasāva hi yangakha ithum mamalailākki kaji, kala awui example khuishonlaga mathālāk kahaiya shanao akhawui khararchan matailāk eina ithumna theiching chi, Hannahwui khararchan chi kazanao mang ina hāngngai. Hili Hannahwui khararchan hi kapā atam chitharanli ili kachungkha, ya chang ma, hikathā aman saklāk kahai shanao hi chang kaji phaningkhuilaga leishilāk kaji dala Hannahli. Ana awui chika Elkanahwui apreiva khani lei jina. Peninnah eina arui Hannahna. Hannahna nao sumhao, akhana nao leihao. Chieina chiwui society li nao maleiakha chiva chiva thāda sokhami makhalei thāda phaninghao. Chieina chikathā society wuili ringhaokida Hannahla ava akha sāda, preinao akha sāda nao leingaihao. Ala seihā sā kajina. Jerusalemli seihā kasā kachivali Peninnahna ali to jina. Malungvāt khavai, yang khanang khavai hāng jina, khiwui vang eina jiakha nao maleithumo, manushi jina. Eina kha Hannahwui wukkhanang chi chapchinga jida. Elkanahna leishilāka ali. Kha Elkanahna leishilāk sāi jila awui wuklungwui kathukwui khangachei chiva Elkanahnala machipuirarmana. Chiwui vang eina Hannahna mathāmeithui kajipa chi, ana phaninglaga ana katheipa chiva agharali complain masāmana ana. Yo, ana chithālaga, o, ana chithālaga, machi, ili nao milu dala mapomana. Kha ana thei, nao khipāna mirakhala kaji hi ana thei. Kala ali toshonda khalei, malungvāt ngasakda khalei, khanang ngasakda khalei, chang, awui rival, awui yangkashipa jaorali, Peninnahli la a matomana. Mangahānkāmana, mangamkāmana. Kha ana kasā akhamang lei, chiva Varivarāwui mangāli, awui wuklung kathukwui khangashei chi, awui wuklung kathukwui kakahao chi, Varivarāwui mangāli ana pour out sāi. Varivarāwui mangāli heitsi, kala Varivarāwui mangāli cho Varivarā nana mayāmiakha da poi. Awui kakhanang chiwui alung chili, ithum marakhali khanangna haiakha seihā masākathei atam rāda. Chiwui atam chitharanli mi akhana seihā sākhangachon kaji hi khamataiya akhana, chānjam sāda ithumwui leishilāk kahaiya shimkhur akha zatthui kahai atam chitharanli, chiwui khangachei chiwui alungli seihā kasā kaji marakhali seihā sāngailāk sālala masākharar atam ngavai. Chiwui atamli ngasotnao akha sāda, Vareshinao akha sāda, yartuinaoli pokmilaga, hei, i leida lei kho da seihā sākhangachon hi pangshap kachungkha samphang kajina. Hannahna awui kakhanang chiwui alungli ana pour out Varivarāwui mangāli kasā chi tui mashokmana jida, akhamor chi mangatsi jida, chak khangashei china. Awui nao ningkachāng chiwui alung chili Varivarā chili ana vow sā, ya Varivarā, nana ili nao akha mikachāng, nawui vang chikatlākra kho jila promise kasā china ana. Varivarāna mayāmida Hannahwui seihā kasā chi ngahānkāmilaga naomayara mi, judge, priest wui ngachai chili chang hakmeikap kaji akha ali mida, Hannahli Samuel chi mi kajina. Chieina Samuelli khami atam chitharanli, ana vow sākahai, Hannahna vow sākahai chiwui athishurda latluishitda ana Varivara chili chikatluishitta kaji hi Hannahwui khararchan eina ithumna First Samuel li kapā samphanga. Aja ina phaninglaga marakhali, ithumwui wuklungli, ithumwui kakahao kachungkha leilāka ko, ithumwui kakhāla kachungkha leilāka, ithumwui kakhanangla kachungkha leilāka, chiwui atam chitharanli, oh, iva Hannah hi phaningungngasakngailāk kaji dala. Hannahna agharalila mashimana, Peninnalila mashimana, laga ali khipāna nao mira khala kaji pa hi ava ringshik eina thei jida, ali nao miki kaji pa hiva Varivara maningla katei maleimana kaji chi ana thei ji. Chiwui vang eina awui kathukawui wuklung chili ana pour out, ali miki kaji pa chili ana pour out kasā chiwui vang eina Varivarana ngahānkāmi. Aja Tangkhulwuili, achon Chuinala hānghaira, ma'am la hānghaira. Okathui hi matailāk eina ithumwui Tangkhulwui society hi yangakha khamakhaona pemkahaina. Khananglāka. Ma camp kazatbingna theira, ithumla camp kachungkha kazat mi sāthuihaokida, Tangkhulli shokda khalei, khanuithotbingli shokda khalei makathei maningmana. Marakhali khanangna haida, ya, iwui yur, iwui society hithālāk kahaila kaji akhamor makālaga hāngshok khavai makhalei atam makhangavā maningmana, ngavai. Ngashailāk kahai atam makhangavā maningmana, ngavai. Naoshinao akhana ava avāna chāmmanglaga avana kakhai singlaga shate, ya, aruiwui ham kathā chi shaokhai chi. Ya, ngacheenā haida chi hāngkashok eina tangdala, kathirlaga hāngshokda khalei nao chili yanglaga, khikha masāmi kathuka, iwui mirin chi phaninglaga, ya, khipāli ngakaora. Nao chili khipāwui pāngli haimisi, makhalei atam chitharanli Varivarali yangkāda, chara tāda, ya, Varivara, nao hi napāng mayāli haimihaoga. Nana ngākmilu da seihā sākhami maningla makhalei atam, makashok maningko, shokho ngashailāk. Kha chiwui atam chitharanli, Varivarali hamkasang maningla, kala shimkhur chiwui ava avāli ngacheimiki kaji pa chi iya maningthuda. Chiwui vang eina Varivarawui pāng mayāli horsangkhami atam chitharanli, Varivarana ngacheimida awui wungram ali ungshung khangasak chili ringphākhamei maleimana. Chi sāki kaji chi nawui iwui otna wo. Ina hili drug addicts bingli, i camp kathā zatda kachungkhamei athumbingli ina deal sāi. Athumbingli khararchan kasā atam chitharan ina ngashaimeikap kaji akha chi khikhala jiakha, athumwui khangachee, athumwui iva masāramra, iya machihoramra kaji, Jishu Khrista hi khipākhala kaji chi introduce sāmisālala makhuikharar, khiwui vang eina ngacheehaomo. Asam i shoklaga hithākha, i shoklaga chithāda kongluikha same thing, backslide sākha kathārakhala kajiwui khangacheena puikahai khiwui vang khala jiakha phasāna pohaikha athumla mararthumo. Chiwui kasak chiwui alungli pung akha, akha makhai, iwuili zangda khalei kuingatok, pangshap katonga chi horsālaga tammisai chilala asama kathāsi do jiakha iya marar marar chiwui khangashai. Chiwui atam chitharan ya, khikha masākathu. Ina chang sāpaisāsi chi, nawui wuklungli zanglaga chang ina ngacheimipaisāsi chang ngacheimingainai da phaninglaga chara tālala ina mangacheimikharar atam ngavai. Da chikathā ngashailāk kahai atam chitharanli, ya Varivara, nana maningakhava khipānakha mararmara ko, nawui naomayara naongalāva hili napāng mayāli horsanghaoga. Cho Varivara, nawui wungram chi kha rāshungmilāklu da seihā sākhami. Nawui ot ngasai, iwui ot ngasai. Chiwui vang eina seihā kasāwui pangshap hi Hannahwui eina ithumli tamchithei. Awui wuklung kathukawui eina ana pour out sāi. Chiyākha kakhanang khangashai mirin chi Varivarana shāmilaga, ana kahaolākda khalei chi, anaomayara Samuel chi milāka kaji mamalaingasakngaimana. Avungarābing, avāngarābing, hithāda hāngngai, marakhali naongarā Varivarali makathei chiwui vang eina, Agahara Varivarali makatheiwui vang eina, apreiva Varivarali makatheiwui manga eina, kachungkha kakhanang leilāka. Khikha masāva, masākharar atam makhangavā maningmako, ngavai. Ya, tanga shailāk eina kachap atam ngavai. Kha ithum khikha masārarmana. Kha ithumli ngachonmiki kaji, ithumwui seihā ngahānkāmiki kaji chiya Varivara mang ko, chiwui vang eina ithum Varivarali pour out sāra. Varivarali ithumwui kathuka wuklungwui kakahao chi ithum Varivarali posa, Varivarana ithumli mashoilākla milākra kaji mamalai ngasakngaimana. Seihā kasā hiva ithumna Varivarali poi. Kala khanganāla nganai. Kapo mang maningmana, ithum mapotheilāka maningmala. Oh, Varivara, hi, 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 hi. Seihā chi haokaphok eina ithum ningkashi einala mahaophokmana. Ya, Varivara nana sāmikahai katongawui vang ningshinaira ko da haophoka kaphālu. Kachungkachāng ithum chithāda mahaophokmana. Khiwui vang ithumwui darkar kasā chiwui alungli, ithumwui ningkachāng chiwui alungli, Varivara ili hila, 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 hila da milu da ithum poi. Kha marakhali ithum Varivarali pokahai chi, Varivarana cho inaongalāva inaomayara da kahāng atam ithum manganāmana. Manganālākmana. Thāda ithumna pokahai chi thāda vākahaina. Kha Varivarana nali ili kathāda khi hāngkhala chi ithum manganāmana. Eina ithum marakhali tui matuiakha, ngasotnaoli tui matuiakha, ina matuira, ana nganāra, ana matuira, ina nganāra. Maningmala, chithākha marakhali ithum Varivarawui vangla space mira. Varivarawui mangāli ithumna pokahai atamli nganātheishiwo ithumla. Kathāda nganāra, Varivarawui tui chi pāra dala. Varivarawui tuina nali kathāda hāngkhala chi, chi answer chi chili leida khaleina wo. Marakhali ithum Varivarali poilaga ana ngahānkākhami ithumna matheila chongmakānlaga zatkahai kachungkha lei. Kha ithum Varivarali seihā kasā atam chitharanli, ithum nganāsa, Varivarana khi hāngda leikhala kaji hi, awui tui chi pāmamānlaga ithum nganāsa kaji hi hāngngai. Seihā kasā atam chitharanli, ithumli pangshap ngarumsangmi. Kala Varivarali nganai ngasaka, ithumwui manglārinli thukmeikharda, ithumli mataisangmi, thukmeikharda pheikar karkhui ngasaka, chi seihā kasāwui pangshapna. Eina ithum seihā kasā atam chitharanli, ithumlila khipākhala chi phaptāngasaka. Khiwui vang eina nana ina seihā sā kajida, na pangshap leisi chi khi sāsāra, thungthung sāumra dala. Kha ithumna seihā sāda khalei hi khiwui vangkhala jiakha, nala ila realize sāi, na khipākhala i khipākhala, Varivarawui mangāli kala Varivara mazangakha nala maringpaimana, ila maringpaimana. Ithum ngazanna kaji hi Varivarawui mangāli kharā atamli, kala Varivarali seihā kasā chili, chi acknowledge sā chiti. Varivarawui mangāli ngamthum eina i sāshappai da marāmana. Kha Varivarawui mangāli kharā atam chitharanli, ithum humble sāi. I ngazanna kaji i phaptāda Varivara, ina hiyākha ngazan ko, iwui hiyākha i masāshapma ko, kha na zangkhami atam chitharanli, nana masomithura jihaiakha, ithum chithāda rāpoda. Eina seihā kasā atam chitharanli, ithumli humble sāngasaka, kala ithumwui helplessness, ithumwui masākharar chi, chila ithumli tamchitheiya. Kala Varivarawui sovereignty, Varivara hiva sāshap pangshapana kaji chi ithumli recognize sāngasaka, acknowledge sāngasaka, kala Varivarawui pangshap chang, Varivarawui sāshap pangshap chi ithumli theingasaka. Vareshiwui mirin hiliva seihā kasā hiya khamataiya akhana, athang kahāng thāda sāngai thang sā, masāngai thang masā machimana. Seihā kasā hiya must na. Hiya sāphalungki kajina ithum Vareshiwui mirinli discipline akhawui alungli ithum hiya mamalaipaimana, sāphalungki kajina. Hina ithum Varivara eina nawui iwui relationship hi masāmi kajina. Seihā kasā atam chitharanli, Varivarawui mangāli kharā atam chitharanli, Varivara ini khaniwui relationship chi masāmi jida. Kala Varivara ini khaniwui relationship mathāakha, hiwui eina iwui eina phangkhavā relationship chi mathāser kajida. Chiwui vang eina ithum Varivarali seihā sāphalungra. Kala Romans wui 8 wui 26, 27 li kapā atam chitharan marakhali ithum seihā masātheimada. Matheimana, nathum kathā khalei mathei. Kha marakhali ithum, ya, khi kathāda porakhala kajila makathei atam. Athang kahāng thāda khanangna haikha tui makashok atam. Ina phaningunga, ishāvāli, ishāvā kānkathui atam chitharanli, iwui shimkhur emotionally thāda weak sāi. I katuiva ngarā hi emotional sātheilāka. Kala athumli kathāda hāngra do, ngachonmi khavai darkar sāching kajina. Ila camp vālaga masāpaithura kajili hanphungli shongfali ishāvā hi mawon sāthuikahaina. Varivarali ila seihā sāyo. Varivarana nana lumashanmi kha ishāvāli kharing eina ungsamphangga kaji hi iwui seihāna. Gari tongmamānlaga i seihā sāi. Kha Varivarana phāmeira kajiwui vang eina shongfali zatda lei mahunlaga avā mawon sāthuihaira kaji ina chili shai. Chili ina Varivarali hāng, ya Varivara, ta kathā kahai khala sai, ila hunna khaliwui ya chi phaninglāk kajina. Ya, ta i kathi eina masamphangmara, i kharing eina samphangga da Varivara nali mapomala kaji seihā sāda ila. Kha shimli ungzang chieina imang pamda lei mahunlaga ina phaptai. I katuiva ngarā ayarli Delhili pamhao, athum hanungki kaji iwui vangla ritlāk kahai akha ngasai. Hili mi mapam chiwui, awui kathiwui prepare sāki kaji katonga chi phaninglaga ila ritlāk hao. Then ina Varivarawui mangāli, ishāvāli masamphangranglakha ina seihā sāi. Varivara ili lumashanmilu, avāwui prepare sā ina sāsera. I katuivawui ngarāwui vang ina nganingra ko, iwui shimkhurwui vang ina nganingra, chiwui vang eina ila ngazanna, ili pangshapmilu, nganingshap khavai chi iwui seihāna. Avāli samkaphang atam chitharanli ma ili emotional sāi, breakdown sāi. Kathālala iwui seihāwui pangshap manga eina Varivarana ili pangshap ngarumsang. Chitharanli ishāva unga. Ishāva unglaga ishiwui shim kateonao chili ungkazang atam chitharanli ishāvana ili kāngilaga chapai. Ya, iwui mirinda chapai, ina ishāvawui vang khikha makhananglāklu. I leida lei ko, kala iniwui vang, kala shimkhurwui vang Varivara leida lei. Ina ishāvali pamlu, ina nawui vang seihā sāmira da ina ishāvali pamlaga ina Varivarali polāk china chithang. Varivara pangshapmilu da. Ishāvawui vang pangshapmilu da ina pomi china. Varivarana ngachonmida, ishāvāwui kachingri eina, i katuiva ngarāwui vangla ina nganingmiya, shimkhurwui vangla nganingmilaga chichan kahai chi iwui ringphāmeikap kaji ngasai. Chi seihā kasāwui pangshapna. Seihā kasā hi pangshap leilāk ko kaji hi hāngngai. Chieina Varivarana chithāda seihā sālaga ngahānkāmilaga ngachonmi kahai atam chitharanli mamalaimana wo. Ini khaniwui relationship chi mathākhangai mathāi wo. Naoda laga khanang kachot kharā atam chitharanli ilila ngayinkhui khavai chi leisāshonna wo. Iwui mirinli Varivarana kakhanang kachungkha mi, test kasā thāda ili ruilui, ruilui chithāda tarākha mi. Ina hostel li kapam atam, warden sālaga kapam atam chitharanli iwui atamli naoshinao akha thihaoda. Police wui inquiry tarākha rai. First ina phaningkhaung ina thei. Mirinli china first time. Chi katonga ngashungvāki kaji mikumo akha sāda phaningvālaga i ritlāk hao. Ina iwui kali zanglaga khamong shunghailaga ina kneel down sālaga ina Varivarawui mangāli poi. Varivara, ili khangachonmi. Imangva maphungrumra ko, ili mahorhaimilāklu. Pangshapmilu, wisdom milu, ili da ina poi, Varivarali ina poi. Khamong sholaga ina sākhangayi katonga sālaga ina ya issue hi kathānikhala da ina phaninga. Kha Varivarana ngahāhāng eina ngahānkāmi. Varivara hiya sāshap pangshapana. Mikumo ithumwui wuklung thei, mikumo ithumwui darkar thei. Seihā kasāwui pangshap chi ngashunglāk ko, milāk, khayui chi milāk, chiwui vang eina. Aja hāngngai, Varivarana ithumwui relationship mataisangra jiakha seihā kasā hi khamataiya akhana. Nana Varivarawui pangshap machap yangra jihaiakha seihā sālu. Varivarali polu. Varivarana ithumli milākra kaji hi hāngngai. Chimang maningla Varivarawui tuili yangkazang atam chitharanli seihā kasāwui pangshap, seihā kasāna ngacheikhami, seihā kasāna kankhami zanglāk. Chiwui vang eina ina hili Estherwui khararchan ithumna hāngchinga. Ala awungali masamphangranglakha seihā sālākta, amang maningla. Awui Jihudinaobingli, Mordecai-li, cho, thanlu, seihā sālu, kakhum eina seihā ala sā jida. Vā kajida. Seihā kasā chiwui pangshap chi Esther mangna machap khayangpa maningla Jihudinao saikorana machaplaga Varivara chili masotmida ningkashi phanit tamayonlaga Jihudinaobingna Varivarali ningshi masotmiching kajida zimiksho rāya kha. Chi khipāwui Varivarana Estherli wuklungli sangmilaga Esther kala Jihudinaobingna Varivarali seihā kasā chiwui pangshap chi, chiwui vang eina thihaoki kaji Jihudinaobingli kankhamila samphanglāka. Even Esther eina tangdala, Varivarana awui seihā ngahānkāmida, awungana awui lukhamashan chitheikhami chi seihā kasāwui pangshap kho kaji hi hāngngai. Danielwui khararchan yangakha leishilāk kahai Daniel hi. Awui khararchanli kapā atam chitharanli, ithumna chapter 6 li kharā atam chitharanli, Daniel hi khipākhala kaji ithumna kathei samphang. Varivarawui mangāli mashungrik eina kharing. Jihudinao sengseng sāya chilala Varivarawui vangda mashunglāk eina kharinga mi akhalāka a hi. Ana King Darius wui atam chitharanli, awui awungawui azingli otram khangathābingna yangshihaokida, Daniel hili ngakhunda khavai kasā atam chitharanli athumna kathei akhamang lei jite. Khangatei khangateina Daniel li suilala nganukki kaji maleimana ji thei jite. Kha athumna akhamang hili athumna chang toakha Daniel hi kongluipai kaji hi, kala ali sāthuipai kaji hi thei jite. Chi khikhala jiakha Danielna Varivarali khangashik, ani khaniwui relationship chili sāthuiakha, Danielwui Varivarali sāthuiakha, chang thei jite. Chiwui vang eina 30 days, awunga maningla khipālikha seihā masāpaimana kaji atam chitharanli, Daniel thei jite, Persian wui, Medes wui, athumwui custom chi kathākhala chi, law ain chi kathākhala ana thei jite. Kha ya Varivara kathā kahai kala, iva nali maleishimala, iva hithāda masāmana majimate. Khikha mangangmana. Kha Varivarawui tuina kahāngva, thang kachida Danielna sāching kaji akha chi khikhala jihaiakha, thang kachida awui atopa kachili kālaga ana Jerusalem pāwui window chi sholaga ana yangvālaga kathumshida seihā kasā chi awui otna. Chithāda awunga maningla khangateili seihā masāpaimana da hāngsālala ava chiwui vang, awui vang khikha makhanangmana. Kha ana kālaga seihā kasai. Chiwui consequences, chiwui athei samkaphang chiva awungala khananghaoda. Hānglaga Daniel chithāhaira kaji eina kakhanangpa chi Daniel khanangda khalei maningmate, kha awunga Darius chi mapipaimana jite ava. Khanangnao khiwui vang leishilāk kahaina da, mashun kasā mina da, awungana rā apam kachuili khangkālaga ana shitsanglāk eina leida khalei mina da. Kachi atam chitharanli masāpaimada, shangkhawui khuli horkasang atam chitharanli awunga mapipaimate. Kha Danielva chingri ngalei khuli tāsangsāla, shangkha lungli pamsāla, ava chingri tāpamhaoda. Ngathor thakva khavā atam chitharanli pāngahānda, yo, Daniel li vāho kajite. Chieina Daniel i ringda lei. Chiwuili ina pāshok khangai akha pāshoka. Hili hāngda, ringda khalei atam chitharanli ngakhun shoklaga khangateibingli horsang kahai atam chitharanli shangkhana shaisāra. Chiwui atam chitharanli awungana hithāda hānga. May you prosper greatly. I issue a decree that in every part of my kingdom, people must fear and revere the God of Daniel, jite, for he is a living God and he endures forever. His kingdom will not be destroyed. His dominion will never end. Hithāda mathang Varivarawui, Danielwui Varivara chili masotmi kajite. Hi khipāwui eina rā makathei, Varivarali makatheiya awunga china, ya Danielwui Varivarali chuilāk eina khangkālaga nathum katongkha wungpamla, iwui wungramli leida khalei katongkhana khayāshiki jiko da kahāng chi khipāwui through eina da, Danielwui through einana wo. Daniel hi kachikathā mikhala da yangkachang, khiwui vang eina ana chiyākha thangmeihao, khiwui vang eina ana vision theishaphaokhala, khiwui vang eina issue leilāda khalei chi manāshaphaokhala, mashunglāk eina kathāda ringhaokhala kaji atam chitharanli, Daniel hi Varivarali ngacheelāk kahaiya. Kala Daniel hi seihā kasā kapinga mi akhana wo. Ina seihā makasā atam chitharanli ithum pangshap maleimana wo. Kha seihā kasā atam chitharanli pangshap leilāk kahai chi ngasai. Ithum issue akha kharā atam chitharanli, ithum seihā eina ngashung phalungra. Ithumwui pangshap eina ngashungakha ithum kongluihaowa. Kha ithum seihā eina khangashung kaji hi ithumwui ot ngarutna kaji hi hāngngai. Moseswui khararchan theisera. Okathui hili humble tākuimeithui kaji mingpho chi khipākhala jiakha Mosesna. Mosesva Varivarali ngasotnao thāda ngachek kajina ava. Issue rāda khalei katonga Katonga chi Varivarali ngashunlaga ngazek Deborah long thāda direct ngashunlaga, mashun eina bichar sākhami chi Mosesla akhana. Chieina chikathā mi chi aja ithumna darkar sākahai dala. Chiyākha thāda rebellious sālāk kahaiya Israelnaobingli thānlaga Canaan vāshungkhavai da kazat, tākui humble sākālāk kahaiya Moses, akha rākha Varivarawui mangāli rā, ya Varivara hamsangakha pomi, chang. Awui miyurbingna sāmi, ya Varivara kapheomilu da pomi. Chiyākha humble sā, chiyākha Varivarawui mangāli tara maleikha, ya Varivara da rākapo. Akha jiakha Varivarawui mangāli rākapo, Varivarana ngahānkāmilaga, chang Mosesli pingpanglāk eina Varivarana shichinmida. Mi kachungkhawui vang sokhami matailāk eina Israelnaobingwui vang Moses hi sokhami akha ngasai. Seihā kasāli latluida khayang atam chitharanli ithumna thei Nehemiah hila akhalāka. Ana Jerusalem chi kathāda leikhala da khangahānli pao kaung atam chitharanli paomi china hithāda leikho, Jerusalemwui phako chi kailaga chithāda leida leikho, disgrace, kakhayak chāmkhamla chili alungli ringda leikho, wall makhalei kaji hiva thāda mahong kahai. Anytime mina rai rāsāpai. Hiva thāda weakness akhana. Hiva thāda homhālāk kahai akhana. Hiva kakhayak akhana hiva. Thāda makhayuiwui mirinna hiva. Chiwui vang eina chithāda leida leikho da kahāng atam chitharanli, ana Varivarawui mangāli seihā sāda. Awui moreiwui vang, kala awui miyur Israelnaobingwui moreiwui vang, a ning ngatei jida, laga Varivarawui mangāli seihā sā jida. Varivara semkāluikhavai chi. Awui kakhanang chi awunganala thei jidala, khiwui vang eina awui khangashei chi. Awui mibingwui vang, Jerusalemli pamda khaleibingwui vang da ana khangatei, awungawui cupbearer akha sāda pamsālala maringphāra kajida. Khiwui vang awui miyurbingwui vang phaningmi chi. Awui miyurbingwui kakhayak hokhamahā mirinli ringda khalei chi, chi phaninglaga aliva ngasheinaoda. Chiyākha katāwui eina rālaga rāsemkā chi. Within 52 days li Jerusalemwui phako hi semkāya jida. Kathāda semkā, katonga zang jida. Kha chiwui alungli Varivarawui mangāli Nehemiahna seihā kasā mamalaipaimana. Awui seihā kasā chiwui mangā eina, kala seihā kasā mangā eina haophok kahaiya ot chi ungshung ngasakda. Kha chili ana thaona milaga kahāng atam chitharanli, part katonga chi khuingaroklaga even chang, shanaobingla zanglaga part chi khuilaga Jerusalemwui wall chi semkāya jida. Aja ithum khai kachamda khalei, ithumwui wuklung, ithumwui shimkhur, ithumwui society, Varivarawui wungram hi khuirāsei jihaiakha kamchong hili Varivarawui wungram ithum semkāra ko jisi kajiva, ashina semkāranu. Ashi shimkhurna ningchaovāshina kāsemranu, karihāngna kāsemranu, pongpana kāsem, kangpana, ramphoina, phangena kāsemranu, majipaimada. Hili leida khalei, ithum katongkhana semkāki kajina. Raizan semkāsei jiakha, nala zangra, ala zangra, ashila zangra, ashila zangra, ashila katonga chi zanglaga semkāki kajina. Khiwui vang Varivarawui wungram semkakā hili ashimangli mamimana. Kha Vareshinao, Varivarali theikahai ithum katongali mikahaina. Chiwui vang eina ithum mamalaihaisa, Varivarawui wungram semkakā hiva nali ili kaso kahaina kajipa chi mamalaihaisa, ithum seihā kasā eina ngasoda semkāra. Iwui atam hi 12 eina tamda thai chang. 12:10, okay, ningshi. Latluishita ina leishilāk kahaiya Bible wui awungawui ngachai chili David hi akhana. Davidwui mirin hi ina laa sem chi kapā atam chitharanli, kala awui khararchan kapā atam chitharanli kathei samphang. David hi Varivarali nganailāka. Ina Davidli leishimeithui kaji khikhala jihaiakha awui wuklung kathar. Ana mi akhali mamayāngaimala, Varivarawui mangāli rā jina. Ili mamayāngaiakha ili rālaga na, na, na da rākahāngpa maningla, Varivarawui mangāli ili maringphāakha Davidna Varivarawui mangāli ali maringphāmana. Awui wuklungwui kathar. Kala Varivarawui ngalā a ngazanhaiakha, ya, Varivara i ngazanhaira da. Varivarāwui mangāli, cho, i morei sāhaira kho, da hāngkaphat. Varivarāwui mangāli rāching kaji, chiwui vang eina a man after God's own heart, Davidli mi chili. Varivarāwui wuklung katheiya, nganaimeikap kajiya, David. Khiwui vang eina, Varivarāli chān ngachek shon kajidala, marar kala maramne da hāng, ringphā kala ringphāye da hāng, ya Varivarā ningshi kala ningshiye da hāng, ya nana sāmikahai katong chi ya mamalaimara kho da hāng. I chothaira kho, ili ngachonmilu. Davidna Varivarāwui mangāli, awui wuklungwui khalei katong kaji pour out sā jide, heitsi jine wo. Chiwui vang eina Varivarāna Davidli leishilākte. Awui wuklung nganaimeithui kaji title chi mi jide, Varivarāwui wuklung kathei da jidala. Khiwui vang eina ngashunchinghaowa. Ithum Varivarāwui mangāli ngashunching kaji mi ngatei wo. Ngatei wo. Chikha nawui achak chi hormeihaora kaji maningmana kho. Kha Varivarāwui mangāli ngashunching kaji mipā hiva pangshap leihao. Khamashungpa chi sāngaihaode. Kala mibingli makoktaraimane wo, mibingli matozatmane wo, mibingli mangkhuntazatmane wo. Kha Varivarāwui mangāli, ya Varivarā tarā kajide, ithum mamalaipaimana kho kaji hi hāngngai. Chiwui vang eina David hi pangshap leilāk kahai awunga akha rāsāthuihaode. Nemlāk kahai mine, kha Varivarāna chuilāk eina khangkāmilaga, ali Israelnaobingli ana thānlaga rai kasā chi pingpanglāk eina ana khayui kachungkha samphanglāk kajide. Khiwui vang eina Varivarāli seihā kasā chiwui mangā eina, eina Varivarāwui mangāli, nawui kathukkawui wuklungwui khangashei chi, nawui kathukka wuklungwui ya kakahao chi Varivarāwui mangāli pour out sāli, ya Varivarā cho kaji hi nawui iwui ngasāsi wo. Chili pangshap lei wo, seihā kasāli pangshap leiye kaji hi mamalaingasakngaimane. Ninevehwui keinung mang ngahaoki jide. Jonahla mavāngai jide, khiwui vang eina mavāngai ji. Mavareishiwui apam, sāshilāk kahai apam, mikumo akha sāda chang, Jonahla, chithāda Ninevehwui keinung shimānkahai chi awui vangva ringkaphāne wo. Aja ithum Jonah kathā kachungkha leida leida ithum hi. Chang, mi akha chiya, mathālāk kahaiya shimkhur akha thāda kahaiakha ashiwui mi thihaiki ithum marakli ringphā jidala. Khiwui vang, tātungsangngai ngao mo. Chili langmeikharda zakkashi mi akha thihaikha na ringphā kaji. Khiwui vang eina khali kasā suitāki jong mo. Ari kashai mi akha thihaikha ringphāki jong mo, chikha chingriki jong mo. Shimkhurlila ari kashai mi leilaga a thihaikha chingri sāki mai kathi atamli leishi, da rāchapsangdala. Kha wuklungliva ringphā jida. Khiwui vang eina, arui mangashailuiki ji sāwo mo, todak leipa chi zathailaga aruiva. Chieina ithum ringphā jidala. Marakli ithumna Jonah thāi wo. Jonahla shimān ngasakngai kajine. Varivarāwuilila malungvā chine Jonahva vāla rālaga, Varivarāla chang. Nava lumashan katheiyane, leishi katheiyane, chi chili Jonahwuili samphanglāk kajide, hānglāk jide ala. Varivarāna vāhānghaiakha chang, Varivarāna thāda ot sāmira chi Jonahla thei chine wo. Kha pao chi vāhāngmilāka de, masāpailala, Varivarāna tuksing kahaili kathāda ngaishihaora, ala vāhāngde, khi vāhāngkhala kaji lamthengli kateonao eina Jonah chi vāhāng kajide, sentence akhamang kazangda leira, vākahāngne wo, cho, ning mangateiakha, naram hi shimānhaora jihaira ko, kaji atam chitharanli, Ninevehwui mibing, Varivarāli ngareiunglaga sāyur vāyur eina tangda fasting sāngasaka, Varivarāli makatheiya miyur eina tangda seihā sā chine wo, Varivarāli kanmi khavai ngachon chine. Chieina Varivarāna khalanmihaowe jide, Varivarāna khalanmi kahai Jonahna maringphāthude. Ithumwui mirin hi, Varivarāli seihā kasā atam chitharanli, mashimānhaoki kaji keinung eina tangda Varivarāna ngatangkhuimide, chi kachiwui eina seihā kasāwui pangshapne wo. Ithum seihā sāra ko. Seihā kasā atam chitharanli, chili pangshap leiye, chili khangachei chi, Varivarāwui lumashan khami chi tāshungmilāk ko kaji hi ithum mamalaihaise. Kha seihā kasāwui hi khipāna ithumli seihā kasā tamchitheikhala da ithum Varivarāwui tui chili yangkazang atam chitharanli, matakhak kahaiva ithumli leishilāk eina anao akhamang chi Varivarāna awui naomayara Proho Jishu Khristali chihokharāpa china ithumli seihā kasāwui aman kasak chi tamchithei chine wo. Ala Varivarāne, Jishu hi Varivarāne. Kha Varivarā sālala he, hithāki jikho chi chi. Ngathor thakva ithumva ila ngathor i mathuirumni wo. Mei, mikaiva pung 4li thuikahai ngavai chi, pung 4 chang chiva i mathuirumni. Kha hipa hiva, Jishu hiva, a thāda busy kasā mi khipā leida, manei manei sai, ithumva hāngda, "Eh, ngalāng zāra, amei preinaobing cha, ngalāng zāra, ngalāng zāra," ila ngalāng zārna chi, khi kasā leila mate ngalāng zāra chon kaji. Kha hipa hi Jishu pa hiva, ngalāng zārlāk kahai mi a mathuirang kha mi rāngarai kahai. Kha hipa hili Mark 1:35 li kahāng pava, ngathor thakva mi mathuirang kha ava zathaira jimo, kali vākahai avāli vāngasun thuihaira ji. Mi kachungkha thāda leilaga phutta shimānkahai, kali vāhaokhala avāvali ngasun thuihaira sai ji. Often chida ana sāda khalei thākhameina sāsai. Chiwui vang eina, Jishu Khristana zingkum 3 mang ministry sāsālala a khi sāngayikhala chi a thei jila. Chiwui vang eina avāvana kaso mo. Laga avāvana sālu, sālu kaji chi ana sā ji. Mangashun chi chi kathāda theihaora. Matheimara dei. Kha ava thei ji. Chiwui vang eina avāvali ngashun chon kajiwui vang eina, avāvana na hi sāki jiko, hi sāki jiko chi thei ji. Aja ithum hi sāranla mathei, matuiranla mathei, masākharanla hila mathei, chiwui vang eina mamatuilākthumo, mangashunlākthumo, Varivarali manganailākthumo, chieina ithum hi mathei ji. Chieina apāngna masākhangayi chi vāsāsaira sā, vāsāra sā, mamangkharan chi vāmanghaira sā, makapran chi vākaphaira sā, mamatuiran chi matuihaira sā, manaisangran chi naisanghaira sā. Mayoran chi phasā chi yorhaira sā. Maphaningran ning chi phaninghaira sā. Wuklungli mahairan chi haihaira sā. Khiwui vang eina mangashunthumo, avāvawui kaphaning matheithu. Varivarawui tui hi yangkazang atam chitharanli Jishuna hāngchithei. Seihā sāki kajina. Seihā sālu, awui ministry mahaophokrangkha hangmati kakhum eina ava seihā sālaga phok kajida. Ithum kachungkhana seihā kasāwui pangshap hi mamachaplāk kajidala. Ina khananglāk kahaiva leida. Ithum hi seihā masāngai ji. Chiwui vang eina nanao kazā akha phunglaga seihā sāmikhavai mi phā ji. Nava kali vāhaokhala? Na seihā masāpaimala? Visionary bing mangna pangshap leila, nava kathāhao? Visionary bingli asam ina, oi, chieina chi kahāng maningkho. Seihā sāpai jina. Nanao kazā akha Varivara Jishu Khristawui ming singlaga na mapopaithula? Nava kathāhaokhala? Varivarana nali pangshap mamimala? Seihā kasā chili pangshap lei da hānghairasai. Jishu Khristawui ming singlaga polu pangshap lei kajiva ithumli hāngmihairasai. Kha ithum seihā masārarthuda. Chang. Ithum chikathā Vareshiva mangasāngasakngaimana. Ithum Varivarana mikahai seihā kasā tamchitheikahai seihā kasā hili pangshap leikho kaji hi ithum saikorana ithum machapkhavai sāsa. Kaja ithumwui wuklungwui kakahao chi Varivarawui mangāli ithum pour out sākhavai sāsa kaji hi hāngngai. Kala matailāk eina shimānda khaleiya mibing chili huikhuikhavai chili nali hokahaina, ili hokahaina chi chi mamalaihaisa. Varivarawui wungram semkakā chili nala zangra, ina zangra. Kakhamataiya chi semkāhaosa jihai, kha Varivarali pamkhangarum darkar sākho. Phāmeikap kaji chi, chang Mary eina Marthawui khararchanli khayang atam chitharanli, Maryna Varivarawui mangāli pamlaga Jishuwui tui nganākakhui china aman sakmeikap kachi ngasāhaoda. Maryna ishong, Marthana ishong ishong ngalāng kazār chi, Vare Jishu Khristana chi penlāk kahai maningmada. Kha phāmeikap kachiva khikhala jiakha Maryna khuithuihaira jida. Chiva khi Jishu Khristawui pheizingli pamlaga awui tui khanganā chi phāmeikap kachi ngasāiwo. Varivarali seihā kasā, Varivarali chān khangachek hi phāmeikap kachi ngasāiwo. Hannahna Peninnahli katoli agharali nao milu da kapopa Varivarawui mangāli, ya Varivara da kapopa chi pangshap leimeiwo. Seihā kasā hi ithum mamalaihaisa kaji hi hāngngai. Matthew 15 wui 22 wui 30, 22 wui 22 eina 28 eina tangda ithum chili kapā atam chitharanli Canaanite wui shanaopawui seihā kasā chi ithumna chili kathei samphang. Jishu Khristana Kharā atam chitharanli shanaopa hina anaongalāvawui vang po kajida. Anaongalāva hi makathar, chang demon china possess sākahai chi, kala chiwui vang eina, chang makaphā makayā china ali tuksingkahai chiwui vang eina ala kazā haoda. Chiwui vang eina ava akha sāda anao chiwui vang eina Jishu Khristawui ngalemli Jishuwuili rālaga shāmi khavai da rāpolāk jida, ngachonmi khavai rāpolāk, kha Jishu Khrista tui khikha mashokmana jimo, khikha mahānglākmana ji. Chiwui vang eina awui sākhangathabingna Jishuli kahāngva ali, shanaopa chili kasam haolu, khiwui vang ana ithumli, chang, raimi khavai pochingda khalei chi irritate sāhaomo, chiwui vang eina ali chihoolu jida. Chieina shanaopa chinava matanglākla poching jina. Chieina hili kahāngva, "He answered, 'I was sent only to the lost sheep of Israel,'" jida. Jishu Khristana Canaanite wui shanaopa chili ngahānkakāva, iliva Israelwui shimānkahaiya yaonaobingwui vang chihokharāna jida. Kha latluida shanaopana awui ngalemli rālaga, kuktui zanglaga latluida po jida, "Lord, help me," jida. Chithāda hāngsālala a matang jida. Varivara, ili kha ngachonmilu sai kaji po kajida. Chieina kakhaneli Jishu Khrista, Jishuna ngahānkakā chiva, "It is not right to take the children's bread and toss it to the dogs," zakshimmeida hāng jida. Mamashungmara. Yang naowui arui bread chi, khamui chi, chi fully mikazā chi mamashungmara jida. Kha chili tanghaola jiakha matang jida. Shanaopa china ma chila mashunga jida. Mamimana. Kha ana kahāngpa chiva, master wui table wui eina tātungkahaiya bread chiva, phunala shaiko jida. A khalattali chiyākha nemda tā jida. Chi kahāng atam chitharanliva Jishu Khristana, "Woman, you have great faith." Varivara Jishuna hāng jida. Shanao na hi, chang haklāk eina faith, nawui shitkasang chi haklāko kaji eina kahāng, nawui kapo chi grant sāmihaira jida. Nana poda khalei chi grant sā, chi hāngkhareoda, anaongalāva kazāda khalei chi, chang, makathar china tuksingda khalei chi khalāmihao, kharai chi samphanghaoda. Hili hāngda khaleipa chiva, seihā kasā atam chitharanli, marakhali Varivaranala da khalei ngavaiwo, chili tanghaolu kaji maningmana. Kha ithumwui shitkasang chiwui alung chili Canaanite women pa hina, shanaopa hina, Jishu Khristali mamiranglaga eina tangda, "Sai, sai, sai," da kapo chi polu jinawo. Nawui vang aja mamithuwa da nawui seihā chi tanghaolu majimanawo. Varivarali polu jida, pray without ceasing. Matanghailākla, mathāhailākla, Varivarali seihā sāchinglu jida. Chiwui vang eina seihā kasā chiwui mangā eina anaongalāva chi kharai samphangda. Seihā kasāwui pangshap chiwui vang eina mangacheiranla leida khaleiya, nawui naongalāva, nawui naomayara chi ngacheiruwo. Varivarawui wungram chi awui vangla zangluwo. Ava avā akha sāda mathāhaisa, ithum shimānda khaleiya naongarābingwui vang, apreivawui vang, agharawui vang, ithum seihā sāsa kaji hi hāngngai. Ina phaningungching kaji, ithumwui ngasotnao akha awui testimony li ana khararchan kahāng akha lei. A hi zamanglākli jimo. Chieina zamanglaga, maliplaga, unglaga, makhao toda eina petli unghersanglaga, kapilaga thui chieina mangathapaithuwa jida. Khiwui vang eina mangathapai chi? Awui makhaolāk kahaiya aphei chili, avavana chili singlaga, "Ya Varivara, inaomayara hili chokha lumashanmilu," da poda khalei chi mathingunglaga, shoksālaga, nao chi mangathapaithuwa jida. Avana makhaolāk kahaiya aphei chili singlaga, shimān kahaiya nao chili, kathāda hāngsi da, thāda khananglāk eina huikhuimi khavai da Varivarali poda khalei chi Varivarana ngahānkāmida, aja anaomayara Varivarawui otram ngathazatda leida. Varivarava masākashap maleimakho. Chiwui vang eina ithum shimānda khaleiya yaonao chiwui vang, shimānda khaleiya mipā chiwui vang, yo, ava chithāya, shimānhaoranu, thihaoranu da kahāngpa chiwui mahutliva, ya Varivara lumashanmilu sai. Ili ngatangkhuimi kahai chithāda alila ngatangkhuimilu sai. Varivarā nawui wungram ili mungkhami thāda alila mungmilu sai kaji hi nawui iwui mangasāmarala? Ini khaniwui otna da khuiva. Varivarāna hokhuimi kahai ini khaniwui otna da khui. Chiwui vang eina Varivarāli samphang kahaiya ini khaniva kasai khamapampai thura kho. Varivarāwui wungram hi semkāhaosei jiakha khaniwui ot seihā sāmisei. Varivarāna ngacheimiranu, seihā sāmisei. Varivarāli pomisei. Shimānkahai yaonao chiwui vang hanungkhavai ithum pomisei. Kaikazam kahaiya shimkhur posei, Varivarāna khiwui vang eina kaikazamda haikida Varivarāna latluishitda join sāmiluishitra, whole sāmingasakluishitra, Varivarāli posei. Varivarāwui wungram semkakā chili nala ila zanglaga semkālāksei kaji hi hāngngai jina. And aja Varivarāna hokhui kahaiya ithum, David long thāda, Hannah long thāda, Deborah long thāda, Nehemiah long thāda ithum aja kuktilaga, ya Varivarā, cho, nawui wungram chi awui vangla ungshungmilu, awui vangla ungshungmilu, awui vangla ungshungmilu kaji hi ithumwui seihā ngasāngasaksei. Kala Varivarāwui wungram semkakā hili ithumwui seihā hi pangshap leilāka, kala seihā hina ithumli ngacheimira kaji hi mamalaingasakngaimana. Aja ithumwui khanangda khalei, khāda khalei, ithumwui maleishi kathei saikora chi Varivarāwui mangāli, ya Varivarā khapheomilu sai da repent, yang ning khangatei eina ngasoda Varivarā nawui wungram rāmilu kaji ithumwui seihā ngasāsei kaji hi hāngngai. Chieina Varivarāwui wungram semkakā, shimānda khalei yaonaobingli Varivarāwui wungramli zangkhangasak kaji hi nawui iwui otna. Varivarāwui lumashan khami, pokhami chi iniwui otna. And ithum Varivarāli polāksei kaji hi hāngngai. Ithum mei mavāshungtheimana chi, kha ithumwui seihāva mavākashung maleimana. Chiwui vang eina ithumwui pangshap leimeikap kaji khullai chi ithum seihā kasā hina. Eina seihā kasā eina ngasoda mavāshung kharar masāzami thukmeikap kaji mikumowui wuklung chi ngacheimi shapa, sāzami kashapa Varivarā chili yangkālaga ithumwui seihā chi eina vāshungmi khavai sāsei kaji hi hāngngai. Ina hithāda hānglaga tanghaoke. Varivarāli makatheiya mibing kathi maringphāsei. Varivarāli matheila mazatda khalei yaonao chili yanglaga maringphāsei. Kakhanangsei. Hi iwui otna kaji chi phaninglaga seihā sāsei. Varivarāwui lumashan khami tāshungmi khavai seihā sāsei. Varivarāwui wungram chi semkā khavai, semkāmi khavai ithum seihā sāsei. Chikathā mibingwui vang, shimānda khalei, ning mangateila zatda khalei mibingwui vang, ila nala kukti zanglaga Varivarā lumashanmilu kaji ithumwui seihā eina vāshungda, ithumwui pangshap leimeikap kaji khullai seihā eina ngatangkhui khavai sāsei. Hi nawui iwui otna kaji hi hānglaga tanghaoke. Ithum saikorali Varivarāna somiranu.